Japysaka, ohai David Galeano Olivera. Mba'éichapa che angirũ, aipota ejapysaka sapy'ami che rendu, jahechápa reikũmby ñande apysa ha'eha mba'e jojaha'ỹ, tembipuru tuichaite, ñande Ru remimoĩngue ñande rete porãitépe. Ha'e ome'ẽva ñandéve ñañoandu jaiko hag̃ua jekupyty vy'apópe. Hese ae jaikuaa opaichagua tyapu ñandéve oñeñandukáva ñande jerére ojehúva. Umíva apytépe oĩ ñande rapichakuéra ñe'ẽ, mitãra'y ngululu, guyramimi purahéi, mba'e opararãva, tata piririkue, yvytu arasunu, aratiri térã ama ryapu. Ajépango tuichaite ñande Ru rembiapokue ñanerakate'ỹke akói upe mba'e guasuetére. Maymavéngo jaikuaa oĩha yvy ape ári tapicha ohendu'ỹva, umíva g̃uarã jarekóma kuimba'e rembiapokue moĩmbyre japysakarã, oipytyvõva ichupe oiko hag̃ua maymavéicha.